Berikut adalah prosedur spill kit di RSUD Sukajadi, Banyuasin. 1. Petugas membawa peralatan spill kit ke tumpahan cairan infeksius. 2. Pasang tanda peringatan. 3. Petugas melakukan hand hygiene. 4. Buka peralatan spill kit dan letakkan tutup bagian dalam menghadap ke atas. 5. Petugas memakai alat pelindung diri, yaitu memakai apron, memakai kacamata, 7. Memakai cap atau pelindung kepala. 8. Memakai sarung tangan atau handscoon. 9. Petugas mengeluarkan 2 kantong infeksius. Kantong pertama untuk cairan infeksius dan APD sekali pakai. Kantong kedua untuk APD yang bisa dipakai ulang. Sepuluh. Lap tumpahan dan tunggu 10-15 menit atau hingga seluruh cairan terserap. 11. Buang lap atau tisu ke kantong infeksius pertama. 12. Semprot bekas tumpahan dengan cairan klorin 0,5%. 13. Lap kembali dengan lap atau tisu, lalu buang ke kantong infeksius pertama. 14. Semprot kembali bekas tumpahan dengan cairan deterjen. 15. Lalu lap kembali dan buang lap atau tisu ke kantong infeksius pertama. 16. Petugas melepas alat pelindung diri. 17. Buang alat pelindung diri sekali pakai seperti handscoon, penutup kepala, dan apron ke kantong infeksius yang pertama. Sedangkan kacamata yang akan dibersihkan dimasukkan ke kantong infeksius yang kedua. 18. Petugas melakukan hand hygiene kembali. 19. Petugas kembali memakai handscoon yang baru. 20. Petugas mengikat kantong infeksius dengan rapat. 21. Petugas merapikan kembali peralatan spill kit. 22. Buang kantong infeksius pertama yang berisi cairan infeksius dan APD sekali pakai ke tempat sampah infeksius, serta membuka dan membuang handscoon yang dipakai.
23. Langkah terakhir, petugas melakukan hand hygiene dengan cuci tangan 6 langkah. Sadarkah aku yang berjalan dalam kehampaan, terdiam, terpana, terbata, semua dalam keraguan aku dan semua yang terluka karena kita. Mari kita cuci tangan, 6 langkah berurutan. Basahi dulu dengan air, beri sabun baru mulai. Gosok 2 telapak tangan, gosok punggung tangan kiri, gosok punggung tangan kanan, juga telapak dan selai jari. 2 tangan kuncikan, ibu jari kiri gosok memutar, ibu jari kanan gosok memutar, ujung jari putarkan, jari kanan jari kiri, bilas air mengalir, keringkan dengan sempurna, bersih kedua tanganku. 5 momen cuci tangan. 1. Sebelum kontak dengan pasien. 2. Sebelum melakukan tindakan aseptik. Ketiga, setelah terkena cairan tubuh dan darah pasien. Keempat, setelah kontak dengan pasien. Dan yang kelima, setelah kontak dengan lingkungan pasien. RSUD Sukajadi, Kabupaten Banyuasin. Pertama, jangan lupa pakai tisu atau sapu tangan. Kedua, buang tisu ke tempat sampah. Ketiga, jika tidak ada tisu, pakai lengan bagian dalam. Keempat, jangan lupa gunakan masker saat bersin atau batuk. Kelima, segera cuci tangan dengan menggunakan air mengalir atau cairan antiseptik berbasis alkohol.